Туташ радиоһы тәҡдим итә. Hayırlı сағаттар республика! Бип-бип-бип, yolda tırma сипке кет. Сөнки теге шау форамдар ойлап саяхатка сыға. Бірден ешқына егіттер, һез қалай ұста тілі болып кеттігі дұл деп қарайдар. Бұнда бірінде де сірі юқ, біз бала сақтан хәрриф формасындағы тұқмас ашап өттік. Әйе, һәм рәхмәт яуғырдары өләсәйдер тәрбиесінде өстік. Тіл асқыстары бірініп етеген. Үгіт насихаттар міне. Әйе. Шуға күрә башланып кетті бүгінгі тапшырау деген хәреф менән. Ни өсөн? Сөнки әйдәгез. Әйдә Кара Юрга киттек. Хөрмәтле тамашачылар, без һеҙҙең күҙҙәрегеҙҙә әле зур һорау билдәһе күрәбеҙ. Филус кеүек зур. Әйе. Ҡайҙа һуң иптәш Ҡасимов? Ҡурҡмағыҙ, хөрмәтле достар, без уны пенсияға оҙатманыҡ. Әлегә ул пенсияһын юллап ҡына йөрөй, шуға беҙ уны борсомаҫҡа булдыҡ. Әммә унһыҙ да тулы, күңелле тапшырыу килеп сығыр тип ышанабыҙ. Сөнки һеҙҙең өсөн һәр ваҡыттағыса беҙ иң ҡыҙыҡлы яңылыҡтарҙы һайлап алдыҡ. Шулар хаҡында һөйләшмәксебеҙ. Шулай итеп башланыҡ. Күҙ алдына килтер, Ғәзиз. Без, мәсәлән, әлеге Пушкин урамын буйлап китеп барабыҙ. Ә беҙҙең ҡаршыға водителһеҙ машина осрай. Нимә эшләр инең? Пассажир урынына ҡарар инем, сөнки унда ғәҙәттә уң яҡтағы руль була, епошкаларда. Ә унда пассажир ғына ултырһа? Сығып ҡасыр инем шул. Ҡыҫҡаһы, был инде яңылыҡҡа ишара. Мәскәүҙә һәм Ҡазанда такси хеҙмәтендә пилотһыҙ автомобилдәрҙе ҡулланырға уйлайҙар. Әммә унда мотлаҡ рәүештә механик инженер ултырырға тейеш. Тимәк, әгәр ҙә һин пилотһыҙ машинаны күрәһең икән юлда, тимәк, әлегә һин Ҡазанда. Әйе. Шунда ҡайҙа икәнен аңларға була. Ҡолшарифкә апарығыҙ тип әйтергә. Йоҡодан да килтерәһеңме, һин такси саҡыртаһың икән ти. Әйе. Машинаға килеп ултыраһың, кеше ултыра, әле баяғы инженер. Әйе. Ул бер нимә лә эшләмәй, бер нимә лә теймәй, машина ҡулға алып китә. Һәм мин ул системаны боҙор инем. Мине юлыңға дарыуханаға индерегеҙ тиер инем. Ғөмән, ундай хәлде күрһәң икән, дарыухана кәрәк була. Әйткәндәй, Татарстанда машиналар водителһеҙ, ә Өфөлә улар бөтөнләй хужаһыҙ икән. Күптәре. Ради Хәбиров республика урамдарын тултырған ташландыҡ автомобилдәр менән көрәшергә саҡыра. Һәр бер ҡала өсөн айырым WhatsApp номеры булдырылған. Ҡала халҡы иһә унда ул номерҙарға ташландыҡ автомобилдәрҙе фотоға төшөрөп ебәрә ала. Ҡала хакимиәте иһә үҙ сиратында был машиналарҙы сығарып махсус түләүле автостоянкаларға урынлаштырырға тейеш. Туҡта, Ғәзиз, әгәр дә беҙ Өфө урамдарындағы бөтә ташландыҡ автомобилдәрҙе алып бөтһәк, ул урамдарға, күҙ алдына килтер, тулайым урамдарға яңынан асфальт һалырға тура киләсәк. Сөнки беҙҙә юл төҙөүселәр ғәҙәттә уларҙы уратып асфальт һалалар. Онда инде бер нисә йыл дауамында бер нисә ҡатлам асфальт юҡ. Яғни машинаның тәҙрәһе генә күренеп ултыра. Ысынлап та йыш ҡына күренә ундай автомобилдәр, тутығып бөткән, тәгәрмәстәре тишелеп бөткән, тәҙрәләре лә юҡ, эсендә белмәһә лә ҡалмаған. Һәм ул бит кесе бизнесҡа шундай юғалтыу була. Улар бит ғәҙәттә кесе бизнес тарафынан бушлай реклама урыны булараҡ ҡулланыла. Һәм ошо урында беҙ ауылда үҫкән малайҙар булараҡ әйтәбеҙ, әгәр һеҙҙең ҡала урамында ташландыҡ машина тора икән, уға түләүле стоянка эләгеү яна икән, һеҙ уны рәхәтләнеп барып ауылдағы егеттәргә һата алаһығыҙ, арзанға ғына. Улар ҡуш ҡуллап алып, ремонтлап йөрөйәсәк. Ремонтламаһалар да Йөрөйәсәк. Беҙ ауыл егеттәре буларҙы әйтәбеҙ. Ғәҙәттә шундайҙарҙа ғына йөрөйҙәр ауылда егеттәр. Дауам иткәндә, бер үҙенсәлекле тарих һәр ваҡыттағы саҙыҡтан. Океанда кәмәлә аҙашҡан ҡатын-ҡыҙ 3 көн дауамында кәнфит имеп кенә тере ҡалған. Был хәл 47 йәшлек Кушина Штейл менән булған. Ул дуҫы менән яхтала диңгеҙ килгәндә, дауыл ваҡытында кәмәлә йөҙөп китә, яңылыш ҡына.
Төндә эшемәс өчен ул тәнен полиэтилен моксайлар менән урай, һыу эсмәенсә һәм ашамаенсә 3 көн дәвамында яна асрарга уга имә торган конфеттер генә ярдәм итә. Һәм әйткәндәй, коткаручыларны тотканда хатын тагы да бер конфетем калган әйтеп белдергән. Ә минеңсә, коткаручылар уны беләһегезме? Тавышынан тапкан. Ягъни конфет кагыдының шытырлау тавышынан. Гадәттә конфет ашаганда һин аскында бөтә әле ишетә. Миңа да бир әле дип. Һәм әйткәндәй, моңа инде ул хатын-кыз үзенең коткаруын теләмәгәндер ул. Конфеттерде ашап бетмәенчә, чөнки тапхалар бүлешергә туры килә. Хатын-кызлар гомумән конфет ярата. Һәм буны белдерергә теләмәй. Берәү дә һинең һимергәнеңде күрмәй. Етмәһә ул Киттардан башка. махсус процедуралар эшләгән. Полиэтилен менән уранган. Һәм әйткәндәй, бүген безнең кунагыбыз да үзе конфет кебек. Без бүгенге кунакта әйткәндәй, телевидение өлкәһендә тәҗрибә туплар өчен чакырдык. Ни дисәң дә, без 2 ел дәвамында телевидениеда эшләп, әле һаман манкалар Китмәгән телевизиягә команда. Шуңа күрә бүген без бына инде 20 ел тирәһе телевидение өлкәһендә эшләгән Орай телеканалы җитәкчесе, продюсер Рита Өметбаеваны чакырдык. Каршы алыгыз. Хәерле сәгатьтә Рита кызы. Сәлам, Азиз. Әйләгәдер рәхмәт икән. Әйдәк, эшектә йөргәндә урында йылыттык. Теге соры машинаны. Һаумыһыгыз. Алмагыз. Безне өметле күзләр менән көтеп алалдык. Сак килеп биттем. Әйдәгез. Шулай дип, хәерле юл безгә. Әйткәндәй, Рита апа, һеҙҙе ҡунаҡҡа саҡырыу беҙҙең иң төп маҡсаты, иң мөһим маҡсаты бар. Беҙҙең исемебеҙ өсөн һеҙгә рәхмәт әйтеү. Исем өсөн түгел. Тегесе. Исем өсөн. Исемебеҙ өсөн. Минең әсәй, минең ҡайнамдар тыңлайҙар һеҙҙә улдар инде. Ана тегесе шулай тип әйтте, тип һелә. Кем ул тегесе тиһәм? Ана бар бит юлдашта теге өсө ултыра бит тип һеләләр. Шунан китте ул. Һеҙ шуны телевизиягә килеп килдегеҙ дә. Кем уйлап сығарған белмәйбеҙ, әммә аслында Рита апай беҙгә теге сәү тип өндәшкән тәүге кешеләрҙең береһе. Шуның өсөн рәхмәт. Ярай, туры сығыр. Тағы исем кәрәкме? Беҙгә хәҙер инде башҡа исемдәр кәрәк. Ярай. Ярай, Саярдудан 7 йәшкә күсәйек, сөнки һеҙ 7 кеше 7 эш менән шөғөлләнергә яратаһығыҙ. Әйткәндәй, хеҙмәт стажығыҙ күпме? Беҙ һеҙҙе 20 йылдан ашыу эшләгән тип бәйән иткәйнек. 26 йыл. Мин 2нче курста, 3нче курста укыганда килдем. У вакытта студенттар эшләргә тырыша ине. Беҙ эш урындары, теге Башҡортостанға суверенитет алған йыл, милли аң үҫкән. Беҙ шул тиклем бөтәләмәне булдырабыҙ һымаҡ. Беҙҙе көтөп торалар һымаҡ ине. Беҙ митингларда йөрөнөк бит инде суверенитет өсөн. Ныҡ бөйөк кешеләр һымаҡ булып йөрөйнек. Шул радиоға шул килеп индем дә эшләп алып киттем. Димәк, һеҙҙең дә хеҙмәтегеҙ радионан башланды. Мин радионан башланым. Йәштәр редакцияһында эшләнем, ауыл хужалығында. Һәр һыйырҙан нисә килограмм һөт ала тип мине Суҡмаев өйрәтә торғайны. Радиола эшләү минең патриотизм тойғоһо республикаға булған. Милли үҙаңымда. Һәм телевидениеға күсеү нисегерәк булды? У ваҡытта мине телевидение ултыртабыҙ тигәндәр, мен әйтәм, йыуанмын, бармайым, тип комплекс бит инде шундай. Мин телевидение кешеһе түгел. Шунан Башҡортостан юлдаш телевидение асылды бит инде. Бынан нисә йыл элек Луиза Азаматовна Фаршатова мине саҡырҙылар, мессаж япман. Һин телевидениеға күсәһең тиҙәр бит инде. Ҡыҙыҡ булып торған, янып эшләй торғайныҡ. Минең телевидение, минең проекцияң эшләде, мин бер ваҡытта аңламайым. Телевидение ул команда эше. Унда бер кеше бер ваҡытта ла бер мәле сығара алмай. Әгәр һинең операторың булмаһа, гримерың булмаһа, һинең ут ҡойоусың булмаһа, монтажерың булмаһа, һин телевидениеға сығарған продукт булмай егеттәр. Ул һинең бер тулҡында йөҙгән, һинең бергә ҡайнаған, һине аңлаған, төрө осраҡтарда тыңлай белгән, әрләй белгән, тәнҡитләй белгән команда булһа ғына эш килеп сыға тип уйлайым. Үҙебеҙгә тәжрибә туплар өсөндә һеҙҙе саҡырҙыҡ. Һеҙгә мин ниндәй тәжрибә бар? Без телевидениеға 2нче йыл гына эшләйбеҙ. Юҡ, телевидение киләсәк һеҙҙең ҡулдалыр әле. Һеҙҙең ғүмән тормошоғоҙ сағыу. Минең холҡом шундай егеттәр, мин ташланам да ҡуям. Мин интернатта үҫкәнмен бит инде. Мин үҙем бәләкәй саҡтан үҙемде үҙем ҡарап үҫкән кеше. Һеңлемде, ҡустымды бер мәле еңел бирелмәне был тормошта тип әйтәм. Уңыштар да, тапшырыуҙар ҙур көс түгелгән эштәр бөтәһе лә. Ташланып эшләгән беренсе телевидение
телевидениега эшегет? Ең беренче эшләгән эшем минем Башлаган. шул Айгөл эле булды һәм Актирәк Күктирәк булды. Актирәк Күктирәкте шул тиклем яраттым һәм шул проект аша үстем. Ул беренче ток-шоу дигән әйттеләр инде. Онда бит төрле темалар, безнең халыкка ул хас булмаган темаларда. Уңдыңмы, туңдыңмы, ирен хыянат итһә мәсәлән. Шуннан һоң кунакларны еш сакырыргамы, һораулар килгән кунакты үткәрергәме, шундый кызык-кызык халыкка кагылышлы темалар аса таба торгайным мин. Шу Бер вакытта ят, әмма Әйе. һәр көн Шуға да халык караган кулланган түләйм. Әйе, шуннан маскама бер вакыт һөләтеп алып киттек режиссерлар мәттәге. Асыгын һөләгеләр килмәй бит инде халык. Әйе. Менә шул вакытта мине шул рәнҗиткәйне, күршемен дигән изахтарды. Тик безнең халыкның табигате туран килеп өләмәйт. Мин бүген рәхмәтлемен шул телевидение шул проекттар өчен, ышанып шулай тапшыргандар өчен. Юан гына булма карамастан. Телевидение Күпме матур кызлар һава торышына укый. Әйе. Шуны киеп норкабы. Амин пухавик киемдесеп китә. Менә ошо 26 ел эчендә һезнең хәтердә иң нык уелып калган эш көне касан булды ул? Уйлап калган эш көне булды Муртаза Гобайдуловичтың китүе властьтан. Мин шунда уйланым, әгәр хәзер милләт, халык төшенсә икенче була бөтә инде без нимә эшләйбез инде телевидение, милли телевидение бөтә. Әйдәгез һезнең бөтә проектларга һанап сайгыз. Ай, гөлиле тип Күктирәк, Актирәк Күктирәк. Шунда менә Байык, Башкорт тирә гитте бит инде. 7 егет менә хәзер барлыкка килде. Иң уңышлыһы һезнең күңелегезгә иң якын проект ул. Гомумән яратам Байыкты. Янем гөле бу мизгелдә эшләйм дә Албар Саваякта килә мизгелдә мин сыкмаем дип битәм дә. Шангалы концертта 500 биюсе сыгып бия, халыктың күңеле күтәрелһә. Әй яра эшләйм инде тагы бер ел. Тагы тотынам. Сонда бит ритм бай бит һәң ул күз алдына. Байык килеп баса. Башкорт тирә килеп баса. Шулай шулай. Гомумән телевидениеда эшләү җиңел түгел ул. Һез аңлайсыз да инде. Аңлай башланык кына әле. Телевидениеда бер төрле уйлайһың, мәсәлән, планировать ул 40% гына килеп сыгырга мөмкин. Чөнки ул башкалардан да күп нәмә тора. Шул режиссер, оператор несе куя кадрда, монтаж, һөләүсең героең шулай да инде. Шуңа күрә телевидениеда мин хәзер кемак иллюзиялар, шедевр эшләйм. Хәзер шул агай киләләр, шәп проект була, халык кабул итә дигән иллюзиялар, хыялдар артта калды. Хәзер мәйтәм, ярый, тамашасы нисегә әйтә инде дип куям шулай. Шулай дип куймасын. Һәр проектта ниндидер юнәлешкә багышланган, хатын-кызларга, биюгә, Мирга. яки бага. Менә касандыр кемдеңдер тапшыруын күреп, нигә үземнең башым итмән икән шуны оештырып эшләргә дигән фикер булмадымы? Нык интервьюлар алгым килә. Гамәлләшмәгән шул нәмә минем максатым. Я шуны эшләмәһәм пенсиягә киткәнсә миңа кыен булыр максатым. Сикһез мөмкинлекләр булса, кем менән тапшыру эшләренә бит? Матур улдар үдәрстергән әсәй дигән тапшыру асырына. Әсәйләр менән Әсәйләр. Бүген бит инде мына хайп диләр бит инде. Күптәр хайповать итәргә ярата. Мин шул лайк, мин соцсетьләрдә дигән шул нәмә нык куркыныс егеттер. Хатта хакимият башлыкларында бына бүген соцсетьләргә утырттылар да бит. Мин белән бер хакимият башлыгын кабинетынан сыкмай, көнне өч тапкыр берәүне диплом бирә, нәмә бирәләр. Шуны социаль сетьләргә һала. Анда минем шул районда минем туганым тора якын гына бит. У бер кеше менән осрашмай, бер урамыннан үтмәй уның. Уларның урамында һава агып, вис турба тишелеп ята. Хакимият башлыгы уны зур иномаркаларында үтә, әмма соцсетьтә ул эшләгән һәм күренә. Шуны ялтыравык, ябай, арзан, Хайптарга каршы. популизмдардан каршы мин яратмайм мондай нәмәләрдә. Заманында ул булдымы? Бuna һез башлаганда хайп дигән әйберләр булдымы? Эстрадалар мәсәлән, телевидениелар. Эстрадалар булды, ул хайп булды. Мине Муртаза Гобайдуллович яратты, мине Ахыртта яраталар, мине правительный концертларга алды дип хайповать сыйырслар булды егеттер. Шул хайпка нисек карыйгыз? Җеп һез бер дә хайп куймагыз. Әле без кемнең тапшыруында? Һезнекендән, безнекендән. Рита апай интервью эшләргә теләге һиделеп тора. Сынында без әллә ни хайп артынан калмайбыз да. Безне тамашасы үзе шулай кабул итә. Һезнең проектларыгыз камиллашу өстендә бара дип әйтергә кирәк. Бuna Башкорт симфоник оркестры менән булачак. Байык та без быел күрһәтәсәк без Пермь, Курганда яшәүче башкортларда һәм биюсләрдә һәм милли киемдәрдә. Уларда милли колорит хакланган борында моны. Курган әбидәрен элек мин күргәм, исем китте бер туйга барганда. Бездә ул башласа сәхнә киеменә тартып. Улар заманлаштырылган, тигенизләрендергән. Кешенең күңелендә тарихы, ята үткәне, бүгенге ул шул фольклор дип уйлыйм. Һәм ул фольклор бүген айланып киләсәккә бирелә. Менә бит бүгенге фольклорды туплап йөрибез әлеге мәлдә. Менә мин шуңа күрә шул проектларда yetkерү өчен, халыкка аңлату өчен һәм үземнең шул мәдәни сараларга сакыру максатында үсүгеткә ултырып алдым инде менә машинагызга. Байыкта катнашмаса биюсләр бетмәнеме әле Башкортстанда? Ой, шайтип һорайдар, юк. Миндә шул кызыксынудан. 2 елга бер эшләтиләр, 2 елга бер эшләр, ул төшүп каласак таралар. Юк, бетмәне, Аллага шөкер бар, әле менә килә елга әйләнеп атыслар бар.
Хатта шулай. Мен әйткәндәй, башкорт йыры быел симфоник оркестр, Милли симфоник оркестры милли булса симфоник гай. оркестрынан буласак дилек. Һәрбер йырды оркестрга алып йырлар. Беренче бөлүшү 15 йыр. Икенчесе эстрада. Кем ул йырдарды оркестр музыкаһына? Мына Урал Мухаммедяров деген яшь композитор бар бит. Партитураларда ул эшләй. Улар Мәскәү егетләрмен, Кытаймы, Татарстан егетләрмен. Юк, оркестрга кушылып йырламайм дигән йырчылар булмадым. Куркам дигән. Як, кирәһенсә талашып беталар. Мин сиңа удар күрәтергә беләгезме? Партитурага бит түләйбез, оркестрга түләйбез. Бүгенге тамашасыга барыбер сифатлы тавыш кирәк, сифатлы йырдар кирәк. Тере тавыш кирәк, Һеҙҙең һәрбер һүҙегеҙ менән килешеп тик ултырам. Эй, Аллаһ, Бәхәсләшәм дигәнем хата, бәхәсләшеп табылмай. Хәҙер бына һеҙҙең менән килешербеҙме юҡмы беҙ белербеҙ. Беҙҙең тапшырыуҙың бер йылаһы бар. Мотор йылаһы. Рита апай, барычукта асһағыҙ, унда 2 конверт ята. Һеҙҙең фото һүрәттәре төшөрөлгән, әйе. Һеҙҙекеләр бит булар. 2 конверттың һәр береһендә һеҙҙең турала берешәр факт, төрлө факттар ята. Шуларҙың береһен хәҙер беҙ һайлайбыҙ. Икеһенең береһен беҙ үҙебеҙ һайлайбыҙ. Әйме? Әйе. Икәүһенә бирегеҙ, хәҙер һайлармын. Бер факт беҙҙең редакция уйлап сығарған һеҙҙең турала. Әйе. Береһен һеҙҙән һорашып, ысын барлыҡта булған хәлде яҙған. Хәҙер беҙ һайлайбыҙ да. Ҡурҡам. Осраҡлы рәүештә шуларҙың береһен Һеҙҙекелдер әсе бит инде. Әйе. Әйҙәгеҙ. Байыҡ бейеү конкурсының етәксеһе булып та үҙем бейей белмәйемме, ысынмы? Минеңсә, әйе. Икебеҙҙә бала саҡтан комплекс бар. Ниндәй? Үҙегеҙ әйтегеҙ бит. Әйе. Шундай. Юҡ, мин матур бейем һеҙҙе сәйтмәнегеҙ. Мин бейһәм, рәмшидә поймасына илай. Мин һеҙҙең бейгәнегеҙҙе күргәнем бар хатта. Самауырмы, бейнемдә инде. Самауыр менән бейгәнегеҙҙе күргәнем бар. Улай да башҡа самауырма, республикала бейеүсе кеше юҡ. Шаяртам инде егеттәр. Мин ышандым нигәҙер бына. Юҡ инде, хәзиз ҡайҙа ғына булған инде, аптырап барағыҙмы? Юк, һеҙ сәхнәлә күргән кеүек. Самауыр менән төшкән фотоғыҙ. Ул ысын бейеп ҡараны мин былтыр. Бейене мин үҙемсә. Но мин бит профессионал бейеүсе түгел. Мен бейеү мәктәбелә үтмәгәнмен. Ояла мин улай тип йөрөгән. Былтыр сыҡтым инде әйткәстәр юбилейҙа. Хореография мәктәбенә Юк, берме? Нигә ҡайҙан улай булғас һеҙҙә шундай башҡорт бейеүҙәренә мөхәббәт? Баймаҡ интернет мәктәбендә уҡығанда беҙ бейеү түңәрәгенә йөрөй Ғалима Лоҡманова. Шунда директ бейеп алғайным мин. Һәм мин ғөмүмән әйткәндә Ирандык бейеү ансамбле бар бит Баймаҡта. Бәләкәй саҡта ДК-га шуларҙың концертын ҡарарға ҡасып бара торғайным интернеттан. Иң яратҡан бейеүем була торған Едүксә. Нисәптер шул Едүксәне яратам инде. Ярты сәғәттән артыҡ бөрөдә лә ултыра алмайым. Шуға миңә хәрәкәт кәрәк һәм шуға мин шул ошо жанр оҡшайҙыр тип уйлайым. Ғәзиз, әйҙә, тапшырыуҙың йылаһын саҡ ҡына үҙгәртеп, икенсе конверттағы ла хәлде уҡыйыҡ әле. Миңә ҡыҙыҡ бер апайҙың тормошо. Ой, минең тормош ҡыҙыҡ та Был ҡыҙыҡ. ысын хәл булғас, бында яҙылғаны ялған. Ялған булырға тейеш, әйе. Үҙемә алмаш әҙерләп, бар проекттарымды тапшырып, икенсе эшкә күсергә йөрөйөм, тиергә. Был алдақ белеп Унда беҙ яңылышмаҫ инек. Алдап шунда уҡ белер инек. Ысынлап та китеү тигән уйҙар килеп сыға ул. Беҙҙә лә килеп сыға, бына машинаға ултыр да сыҡ тағы тигән сураға. Телевидениянан башҡа ла тормош барҙыр тип уйлайһың хәйер. Мин дә шулай тип уйлайым ҡайҙа берҙә. Рәми Ғарипов һүҙҙәре менән әйткәндә, бөтәһенә ҡайсаҡ ҡулың һелтәп, киткең килә алыҫ төпкөлгә. Киткең килә тормош мәхшәренән ил һуҡмаҡтар эҙләп күңелгә. Үәт дөрөҫ әйткән. Рәбиғә шул ваҡытта уҡ беҙҙе төҫмөрләгән тигән. Беҙ аңлаған. Хәҙер иһә тағы ла бер һанауыбыҙ, ул да булһа беҙ биргән һорауҙарға тиҙ генә яуаптар еткереү. Моғайын да беҙҙең тапшырыуҙы күҙәтәһегеҙ. Күҙәтәм, Беҙ ҡарап барам байыҡ инде. 5 секунд эсендә һәр бер һорауға яуап бирергә кәрәк ысынапта. Эмил, башла. Башҡорттарҙан ҡала иң матур бейеүле 3 халыҡ. 1, Чечен, 2, чечен, әрмән, 5. урыс, Олда еткән өсәү генә була. грузиндардан. грузиндар да ул исемлектә тимәк. Мин әйткәндә, Кавказ халыҡтарының бейеүҙәрен айырмайым. Кавказ халыҡтарының бейеүҙәре айырыла, егеттәр. Балҡарҙар менән чечендарҙы айырыла. Бына чечен менән ингуштарҙы ҡыла хатта айырыла. Айырыла. Өйрәнергә ине. Айырырға өйрәнергә ине. Икенсе һорау. Республика сәхнәһендә иң матур кейенгән 3 йырсы. 1, 2, 3 йырсы. 4, 5. Фәдис Ғәниев. Булды инде, етәр Фәдис Ғәниев та беҙгә. Һеҙҙе һоҡландырған республикалағы 3 ҡатын-ҡыҙ. 1, 2, 3, 4, 5. Гөлфия Янбаева, Эльвира Айткулова, Тәнзилә Үлмәсбаева. Булды. Бөтәһен дә моғайын да беҙҙең йәмәғәтселек белә. Белә. 4-нче һорау. Рита Өмөтбаева был 3 әйберҙе бер ҡасан да эшләмәйәсәк. 1, 2,
Бер вакытта ла мин үземнең гаиләм аша атлап үтмәясәкмен ниндидер һәм карьерадан дәрәҗә тип кешене рәнҗетмәясәкмен һәм акса кулы булып яшәмәясәкмен. Шәп кагыйдәләр. Безгә лә Үлгеч алырлык. Акса булмаган нисек кул булагын дигән. Күрмәгән нәмә нисек кыла. Аллаһка шөкер итә бөтен нәмәбездә бар. Шулай да инде. Шулай. Шөкер. Шөкер. Һәм 5нче һорау ябайрак булыр ул. Һез барып күрергә теләгән 3 урын. Мин бер барып күрергә теләгән өс урын. Беренчеһе Флоренция, 5. Испания һәм Армения. Америкага баргым килә бит әле минем. Әлеге мәлдәге иң төп хыялыгыз ул һезнең 29-30 ноябрьдә Башкортстан дәүләт концерт залында Башкорт йыры телевизион фестиваленең Йомаклы концертын үткәрү. Без әле шунда китеп барабыз. Әйе. Безнең бик күп йолдызлар катнаша анда. Һәм тагы ла йырмынга кагылгас, Башкорт йырына кагылгас, Курайга кагылмайса булмай. Ой, Курай. Һез бит әле уны итәкләп бараһыгыз. Итәкләп китеп барам ла мин дә шунда. Курай турында әйткәндә, егетләр, минең зур хыялым Курайдан киләсәктә үзенең тапшырулары булырга тиеш. Безгә финансирование хәтта моннан ныгытырга тиештәр дип ышанам инде. Киләсәктә Курай ул бердән-бер башкорт музыка каналы шайда инде. Ә безнең музыка дөньяга бай, фондта һакланган йырдар һәм безнең күңел асу тапшыруларын күбәйтергә мөмкин анда. Сериалдар төшерергә, социаль роликтар төшерергә, менә шундай хыялдар күп инде ул Курайда. Курайда балат бармы? Акса түләп инүселәр, я булмаһа, танышлык, мәсәлән, аша. Татарстан каналдары үзләренең бюджетын үзләре кайгырталар. Егеттер бездә аксартынан куа башлаган, безнең үзебезнең йырслар артка төшеп кала. Сифатлы тавыштар, профессиональ йырслар булырга тиеш дип уйлыйм. Киләсәктә без шуга барырбыз дип уйлыйм. Йырсларда өйрәтеп алайык, клиптар төшерергә үзләренә шулай бит. Клиптарны ротация кую хәтнән. Әмма мин барыбер сифатлы телевидениегәндәмен. Димәк, аксаһын сифатлы клиптар төшерүгә түгел, клипты телевидениега эләктереп ебәрер өчен генә түккән кешеләр килеп эләгә. Телевидениене уңырга ла мөмкин. Үзегез белә, ул зур курал бит инде. Халыкты күтәрү, тәрбия яһәтенән, үзеңнең милли мәдәниятеңне күрһәтү яһәтенән ул зур роль уйный дип әйтә алам. Хайп дигән нәмә миңа охшамай да егеттер, миңа килеп тә сыкмай. Шулай эштәр күрһәтеп эшләгем килә инде минем шул. Замандан артта калган театрдыр. Әмма һез үзегез булып каласыз. Шулай миңа охшай, миңа шулай рәхәтрәк. Мин үзем алдамайм, кешене алдамайм. Подписчиктар турында әйтәләр дигән контактта 7000-гә якын подписчигым бар. Асын подписчиктар урланма, мин шул дусларым белән яшәгән булам шунда Facebookта күп, Одноклассникта күп, социаль сетьләрдә, Instagram. Һез слапта дөньяны артта калган кеше. Рәхмәт я мин. Одноклассникта аккаунт ябайм. Япмагыз. Әгәр дә һезнең унда эшегез бара икән, дусларыгыз класс икән, не оны? Не, онда бөтен тамашасы байыктың йөзләре бетә ана. Ярай, әйдәгез Башкортстан дәүләт концерт залына. Егеттер, башкорт йөрү ошо сахналар була инде. Һәр вакыт ошо иң зур концерт залы бит инде. Ничәнче ел? Башкорт йөрүнәме? 11-нче ел. 11-нче ел, был сахналар. Был сахналар 7-нче тапкыр. Әйе, баштан алып ошо сахналар. Был сахна безнең гәшләргә уңыш бирә. Идел утыры. Сәлам Идел. Идел бит ул. Маңлы малай бит ул. Димәк, әзерлек ошолай бара әле. Әзерлек ошолай бара. Идел, сәлам. Һин башкортчаны репетир итеп утырам ала. Әйе. Нота өйрәнеп утырам. Ноталар белмәйнем әле. Әле бишән генә өйрәндеңме? Һин нимәләр әзерләп утыраһың, нисек әзерлек бара? Мин әлеге вакытта Хафаланаңмы, куркаңмы? теге зур тулкынлану белән тавышымды рәтләйм, юлга алам. Ничә йомырка әсәһең? Йомыртка эсмәйм. Әйе, тавыктар йомыртка алмай. Сезоны көне бүген түгел. Һиңә оркестрма йырлауы ят түгел. Ят түгел, әмма ләкин театр солисты буларак. әйе, әмма ләкин ниндәйдер тулкынлану бар, сөнки зур сәхнәләр. Тере тавышка.
Уга идилгил баян, курай, ул тере музыкалар манерларга яратаймы? Башкорт йөрә концертында буласак йырчылар арасында оркестрга кушылып тәүге тапкыр йырчылар бармы? Кайһы берәүләре беренче тапкырсыга дөресен әйткәндә, шулай әйтәләр. Шулай әйтеп үтәргә кирәк. Безнең дирижер буласак Дмитрий Крюков. Ул әйтә инде, миңа башкорт музыкаһы, башкорт моңша һәм тавыштары охшай. Тимеш барда оркестрман бер тукында эшләгем килә дип ул хисләнеп әйтә инде менә Дмитрий Крюков. Шуга уның да тегет нидәрен хафаландыра, ике яктан да йырчылар өчен дә борсылаһаң, тавыш өчен дә, тамашасы өчен дә дөрес аңлармы дигән yerдән һәм йырдарды без партитураларда оркестрга дөрес итеп, дөрес репертуар хайланыкмы дигән сораулар була. Шуңа күрә мин уйлыйм, уңышлы булган инде. Ошо сәхнә безгә гел уңыш алып килә, бу юлы уңыш алып килен тием. Әлбәттә юлдаш йырынан һуң инде. Хәзер без ошо сетрекле хәлдәрне белә торып, шулай ук сәхнәгә караганда башкорт йырына хафаланып, тулкынланып, йырчылар өчен көйүп карыйсакбыз. Котлак. Ә бүгенге иһә иң изге теләкләрдә һаубуллашабыз. 29-30 ноябрь һәм 23 ноябрь Башкортстан дәүләт залында очрашканга тиклем. Башкасы дәүләт концерт залында. Һаубуллагыз! Тапа йырлап күрәтегез дә Давай. берде. Мин йырлаһам, ул йырлайды егетләр. Распевка. Юк, идел бит, мин йырлаһам, йырлайды. Әйдә, әйдә, тегешә. Тегесәү. Тегесәү. Югарак, Тегесәү. тагала әскәр. Тегесәү. Тагы бердә. Тегесәү. Шартламаһаң әйдә тагы. Булды. Рәхмәт иде. Рәхмәт идел. Ярай, яңгыштар. Беҙҙең- Һеҙҙе күреүемә бик шатмын. Без һине күрүгә шулай ук бик шатбыз. Осрашканга тиклем концертта. Мин һеҙҙең тапшыра төшкө килә.